Wana bana bakongo kidifo bakatuka mutombe kanjimbu baluba bakozwa kimokonzi plus tard. Ils sont tellement tribalistes que les lois sont imperium, so bazui yango lelo mboka ekopanzana muluba azali trop tribaliste. Toko former ye liboso plus tard akozwa. Bamakesa babo bayaya na yeko tika message moko ya motuya kongo nyonso bamakesa babo twakuba meno na yeko lobala bino ete arrivé to boyei ya kwatulendo lambudi mukuiza boso basala kamba kake tone mwanda nsemi kwatulendo. Seno kumbu ameba hele ditidi ngudi amevuilu mluvila la makaba esa amevuilu mluvila la mazinga mono imwe makaba mazinga kwanda tutukidi kukongo lya totela munati na mfumweto ganda ngo utukidi kukongo lya totela kadi nkwatu lendo bamuvana kanda ngo fumweto ne mwanda seni yandi bamuhenda kumutatu kwa ngo idina yandi wena mwana ngo
tomemeliye poso ya leopard pamba te azali mwana ya leopard oyo alembolaki mbala misato na nsuku malombo na nzembo toyoki ngoya mbakala ya nsuku malombo lubina mede mutula vakiandu kiani kia nzidusu kadisa lukikavewa muvutula kongo liantotela vakiandu kia nzidusu idina tunatanga mfumu yisu imfumu sananda nebite batepele soko bayebi mukando nkaka komaki ya mfumu yisu imfumu sananda yandivo oh, mfumu yisu n'avait reçu que l'initiation au 4e degré nsengelembele au 5e degré le makoko qui peut se transformer en tout ce qu'il veut arbre, animal, objet, etc. Quand sera-t-il d'un Walesa qui a atteint le 9e degré, professeur assistant de Mfumu Kimbangu dans une université dans le cœur du soleil? Ne pleurez pas ma première mort, celle de la faiblesse de la chair. Ma deuxième non plus, celle de la faiblesse de l'âme, de l'émotionnel. Je réapparaîtrai en toute puissance et toute gloire. Kaki eseko, ya lobibo le langai te, na liwa nanga liboso, pamba te, eza liwa ya faiblesse ya chair. Ya mibale pebole la te, pamba te zali liwa ya faiblesse ya molimo. Pamba te na ko réapparaître na puissance ya kosakana te, pe na gloire moko ya kosakana te. Kaki eseko, na yango, à bon entendeur, salut. Oazali na matu ya koyoka yoka, oazali na mutema kobomba abomba. Toza mingi akoloba te, tosuki awa pona lelo, bi kalu zolo la bakulu mwela Kongo la vangama, si lulu zao za lunga na kukongo bonso bwene na luzolo lwau, mudia nkembo, hata nzamba mpungu. Mungu mfumu eto, ne mwanda Kongo, tulombelebo, ingeta, ibobo, longa Kongo, yala boyala sanda, kalinge ntunga tandu, bika lusaku la bakulu ba mwela Kongo, lwasiki la mwenye. Mudia kembo, hata zanga. Go! Yata zone! No! Go! Yata mus! No! Go!
mona bana bakongo kidifo bakatuka mutombe kya njimba